Við erum komin í sumagírinn og okkur langaði að gera skemmtilegan eftirrétt og við erum að gera mús úr skýri en í hana ætlum við að vera með bláberahlaup og við ætlum að nota fersk bláber út af við erum raunin að gera sultu með voðalega litlu sykri og í þessu tilfelli engu sykri út af ég ætla að nota smá hunang. Eina sem ég ger, tek fersk ber, 1 til 2 matskjar hunang eftir hvað fólk mikið hrifin að sætu. Þetta tökum við og við setjum í örbylgjuofninn. Þetta tekur 2 mínútur á hæsta og þá springa berin og allir þessir tæri safi sem okkur langar að breyta í hlaup kemur fram. Ég talaði hlaup að þess vegna þurfum við að setja 1 matalínsblað. Ég búinn að setja matalín og láta standa í svona 10 mínútur í köldu vatni til að leysist betur upp. Það ekki mikið annað en að gera en að hræra ögn í þessu og svo ég komið svona ansi skemmtileg form sem að létta manni lífið sem úr sílíkon. Að maður setur þetta inn á frost og það auðvelt að skjóta þessu úr músinni. En ég ætla að gera það og fyrir það sem eigi ekki þessi form ætla ég líka að setja smá í glas. Við byrjum það bara á glasinu, setjum bara aðeins að hlaupa í botninn. Það má vera að nota allskip glös. En svo í sílíkonformin, þá setjum við líka bara aðeins. En í skýrmúsi náttúrulega þetta leika sig líka með skýr með bræði. Þetta til dæmis blábera skýr, en mér skemmtilegt að vera svona smá lita kontrastar. Þetta fer í frostið og þá þetta tilbúið að hella skýrmúsin í. En í þessa mús þá ég að nota ferska mjólk og það gerir ég að þá vil ég ekki sjóða hann alla. En ég þarf samt að sjóða upp á aðeins af mjólkinni til að leysa upp matalímið. Þá tek ég hluta mjólkinni, þetta eru 300 ml. Vill svo skemmtilega til og þetta hérna eru 250. Ég síði upp á þessu með ögn af vanilu. Og þegar maður með ferska vanilu, þá tekur maður og skefur fræin úr. Henda þessu bara í mjólkina. Síði upp á þessu. Á meðan get ég vigtað hjá mér 170 g að skýri. Ég vill hafa hann svolítið sterka, svo ég bara með hreint skýr. En það má nota bragð skýr líka, en þá að hafa það í huga að það aðeins að minnka sykurinn. En ég ætla að setja ögna sykri. Þetta ég svona á hollri línu. Þá ætla ég að setja 50 g að hrásykri. Og 50 g að hvítum. En auðvitað má vera með 100 að hvorri tegund. Hvað sem fólk vill. Svona. Við erum núna búin að gera mjög svona léttan grunn úr skýri, úr mjólk og sykri. Þá ætlum við að setja líka smá þeyttan rjóma. Þetta við erum í sparigýrnum. Rjómi er náttúrulega hægt að þeyta í hrærivél. En við kokkarnir erum alltaf að monta okkur á því að við erum svo góðir að þeyta. Að ég ætla að fá að þeyta hann í höndunum. Það 250 ml rjómi. Ég náttúrulega vikta þetta að gera svona samangagn. Það hægt að nota desilítra og meðan að rjóminn neða mjólkinn að sjóða þá ætlum ég að fá að þeyta rjóman. Þá ég búin að turbo þeyta rjóman og mjólkinn að verða tilbúin hjá okkur en við þurfum náttúrulega matalími þetta og ég búin að leggja 3 blöð af matalími í kalt vatn. Ég bara kreista megnið úr af vatninu og leiður hérna. Ég talaði að ég ætlaði ekki að hita alla mjólkina að ég ætla að setja 50 ml til að hræra út skýrið. Það eina sem við gerum, við hrærum svona megnið af skýrinu. Það þarf ekki að vera alveg kekkjalaust út að við setjum að heita mjólkin út í. Mjólkin og matalímið eru upplaust. Getum við losað okkur við gasið. Og það mjög gott að taka þeytaran og aðeins brjóta vanilufræin sem eru að fara oft aðeins í kekki. Hellum þessu að það ekki að vera varlega, bara greiðilega út í skýrið. Þá losum við okkur við bískaran og það við ætlum að halda loftin í rjómanum. Vanilu, það gott að skola hana og leggja hana svo í sykur. Hún kostar það mikið að að gera hana nota hana oftar en einu sinni. Þetta bragðið verður ekkert síður að næst.
þegar maður að blanda saman rjóma við mús ágætt að taka fyrst hluta rjómanum til að létta grunninn svo við erum alltaf að passa að halda loft í músin okkar setjum við hluta rjómanum saman við og þá náttúrulega svona kemur betri sameiningar áhrif á lögin það komið aðeins loft í þetta mikið loft í þessu að við megum hræra fyrst svolítið greiðlega núna erum við búin að blanda hluta rjómanum þá getum við verið ófeimin við að setja restina út í rjóman og þá blandum við sérstaklega varlega þetta núna erum við komið loft í grunninn sem við viljum halda ég sé að grunnurinn var tilbúin því ég sé svona fallegan glansa koma saman þá veit ég að vökvinn búin að binda sig við fytuna sem í rjómanum blábera hlaupið aðeins fara að stífna í botninum þannig getum við tekið og fyllt upp Þetta fer bara í frostið, þetta má geymast plastað í viku, jafnvel mánuð eða gott frost, en mjög gott að gera þetta kvöldið áður allavega. Restin af leginum má hella í glas. Eða jafnvel öðruvísi glas. Og þetta kannski til að borða í kvöld, þetta gestirni koma morgun, þá þetta fyrir okkur. Til að smakka. Þá músin orðið stíf hjá okkur. Það mjög auðvelt að ná henni út. Við bara skjótum henni út með einu handtæki. Hlaupi kemur svona skemmtilega kontrastar á móti. Við vorum líka með í glösum. Það má ekki gleyma því. Fyrir þá sem megi ekki sér fínum form. Það ekki verra. Ekki að með þessu smá fersklápi, held ég. Það má náttúrulega skipta þessu út í haustuppskerunni þannig að fyrir krækiber eða jafnvel rispur. Vel að berjum. Svo toppuðu þetta með restina hlaupinu sem ef að fara að stífna þá setjum það bara aðeins í örbyggjumnin. Skýr og bláber, klárt.